Majina ambayo ni kuanzia preschool hadi gredi ya nne. Watembelee au wapigie simu kwa mengi zaidi. Tumeka gokora ebinto. Mbuya mono, mbuya mono kegima omwanchi omorigereria bwe television ya Ndizi TV nimagoro bengiya ekero naende tokomerana iga iga kera rituko ria Jumamosi buna ere botambe ase omoroberio bw'amang'ana amayia gose omoroberio bw'ekeumbu oyogochaka chinsa isato igoro goika chinsa isano chia botuko. Mbuya mono kegima ande onsi asoberete onye gotorigeretie korwa ase etibi yao nigo bono igo obwenerete gotebia omosani atonyore ase GoTv nigo togotoka channel 824 Naboigo Star Times twatoka channel 95 erinde bono anyare gotorigereria. Genda emetandao yaito Ndizi TV News Digital, Facebook, YouTube nigo ogotonyora buna Ndizi TV News erinde bono twanyara koumerana. Naboigo inyore ntwabeka omotandao oito omoyia kegima okorokwa www dot ndizitv dot net chinsa 24 aria noo tobegete amang'ana amayia onsi buna agwateka okonyara gwesomera naboigo Ntobegete emeroberio ende emenge, etibi noere eroo live, okoenda ase ebatoni okobataria erikire ng'a Watch TV Live erinde onyare korigereria etibi bono chinsa 24. Mbuya mono kegima omwancho omorigereria, abasaki baito bono nigo batwariganeirie amange kegima, oinyore ng'a omorai bw'ense Mosike William Ruto na omokonyi Omosike Rigathi Gachagua, abagavana bonsi be chikaunti ibere, na aba MCA, na ababunge bande korwa chinsemo chionsi, rituko ria rero noo barenge iga ase esukuru eria ya Cardinal Otunga Mosocho, ase bono omosangererekano orenge ororo omonene kegima, oyio abarai bonsi bacha amo kegima. Ayio bono naro egati aria nakwariganeirie ase omoroberio oyo bwa ekeumbu chinsa isato goika chinsa isano chia botuko. Inyora ase ekeng'ese gia kabere ki'omoroberio bw'ekeumbu, nigo rituko ria rero nde nomweshimiwa Honourable Vincent Abuga, oyo nigo are omweshimiwa naboigo omo MCA korwa ase eward eria ya bogisero. Rituko ria rero omoyiga oria omonene kegima norenge aase akoraa kegima, igo bono nere tore iga iga nere, namange abeire gagokorekana korwa abwo magega goika bono. Igo bono niariganirie buya kegima omwanchwa omorigereria, erinde ng'ana ki ng'a nakobekeire onsi amo erio ase enchera y'oboikeranu. Inyora ng'a eyio ekorokwa Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Togende ensemo ya kabere tokoirana namang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Buya, buya kegima omwanchwa omorigereria, buya kegima, inyora ng'a tindi inche bweka. Ase ensemo y'omonwa bw'ebiorokererio nigo tore na Joshua Auta, ekorwa ensemo eyio ya kabere, naboigo Petra Mokeira, nere okora amang'ana aya amayia chinsa echi isato chi'marogoba ya bono. Buya mono kegima, amang'ana amayia nigo togoyachaka korwa ase ecounty ya Kisii, ase abarai ao ao korwa ase ecounty eye naboigo isiko y'ecounty eye baumerana aria ase ensemo gose ase esukuru ya Cardinal Otunga Mosocho ase ekerenga ekemo Gi'ogoikerana ase omoyega bw'ogosangereria ye chibesa ase ensemo y'esukuru eria. Abarai bonsi korwa ase orogonko rwa Gusii abwo bare ababunge, aba MCA naboigo abagavana be chikaunti ibere, eye ya Kisii naboigo eria ya Nyamira, naboigo nomorai bw'ense nigo baikerana ensemo eria ase omogaso o rero. Mosaki oito Dipo Nasanya noo arenge ase omoyega oyio okorekana rituko ria rero na kwenekia buna okobekeire oroboti rw'ense ase enchera y'oboikeranu. Ronyo. Ase omoyega bw'ogosangereria okorua kw'abeene ase okoagachwa kw'enyomba y'abakori emeremo ba Nyasae b'Egekatoliki, oyio okorekana ime y'esukuru ya Cardinal Tunga Mosocho, gokoragwa n'Omwasikofu Joseph Mairura, abarai ao ao nigo baikerana bakoragwa n'omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto amo n'omokonyi oye Rigathi Gachagua. Gokwana nomobunge o Kitutu Chache South Anthony Kibagendi. We are very happy today to welcome the President of the Republic to Kitutu Chache South. Kitutu Chache South, Your Excellency, ndio ulitoa kijana mmoja anaitwa Anthony Kibagendi ukampeleka kwa shule yako mentorship ya kisiasa, na ndio sababu siasa yangu inaendelea vile pia wewe ulikuwa umeanza wakati ulikuwa kijana mdogo. Leo tunamrudishia shukrani sana rais kwa kufika hapa na bishop wetu kwa kumwalika rais aje kutusaidia. Chingaki echio gati y'abarai korwa Gusii nigo basaba amagenderero bakoragwa n'omwemusie bw'ewodi ya Bogisero Vincent Abuga. Kwa hii nchi yetu ya Kenya tunakukubalia ya kwamba serikali ni yako kwa miaka 10. Katika wodi yangu ya Bogusero, mimi ninaomba ya kwamba kwa sababu tunahitaji watu wasome, tafadhali utupee project ya KMTC katika wodi yetu ya Bogusero. Amasikani aye president atoete gocha tari amasikani egosori na amasikani yenge yeng'encho etora bono tomotebi atokorere ebinto ere buya gose ere bobe. Nilikuja kwako nikakuambia kuhusu hii barabara ya kutoka Gesieka ikija Nyakoe. Hii barabara imetusumbua sana kwa sababu wale watu wanaleta chakula katika hii soko ya Nyakoe hawawezi kufika hapa na hawawezi enda kule kwetu Marani. Lakini nataka kushukuru kwa sababu nilipokuambia uliweka pesa ukatangaza ile barabara, na najua mwezi wa pili mwaka ujao utakuja tufungue hiyo barabara na tuweke lami. Komenta naye etabauti yabo ya gesiasa amo na uchumi nigo yarorekana egati yabo korende nigo baria ira yogochukubwatirana na serikali enene eriogoikerania amagenderero. Sisi tutashirikiana na wewe katika hii serikali yako ya Kenya Kwanza. Ninajua mambo ni magumu, lakini Biblia inasema tuwe na subra. Mimi ninakujua wewe ni mtu mwenye akili nyingi, wewe ni mtu mchapakazi, wewe ni mtu ambaye haulazimishi kufanya kitu. I know you mean the best for this country. Na sisi kama Wakisii, we will give you all the necessary support that you require, kwa sababu nina imani ya kwamba Kenya hii itabadilika katika uongozi wako. Mheshimiwa Rais, bei ya mafuta imeshuka chini. Ndugu yangu Mheshimiwa Kibagendi, nimesikia ukisema masuala ya mafuta, lakini ni muhimu tukumbuke kwamba sio rais ambaye anapandisha ama anashikisha. There are many factors ambaye ndio inafanya bei ya mafuta inaenda juu. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, katika constituency yangu kuna pesa ambaye kwamba ulikuwa umetuahidi ya no, ni lazima tuseme ukweli. Huo ndio ukweli wa maneno. Hata tukipiga kelele, sio rais anafanya hiyo bei ya mafuta kupanda. Iga ekero gokwana mutwa abantu baikaransire na mbe mukarate ya abantu ekene ng'emichando nere Kenya eye kwanza utarakwana ebintu bia kabere tori gokwana oteba orakage ng'aye tomenyeti Kenya eye twensi tomete noe ninche ngotarana na omogambi oyo nimenyete Kenya eye nindocheraki Kenya eye ere bono okwamerere na abanto aba epikipiki bakorina egari bakorina amafuta mbamaete nare igoro bono ekero toikaransete namba eyemo tokorate ya omogambi iga nare igoro lakini buna gwachagete aria okagenda nse genderera nko mono genderera mono tiakonya kometa inge ebinto ebire buya ebinto ebire buya ebinto ebire buya. Vile naona hawa wananchi, once you reduce the cost of living, Kenya nzima watu watakuwa na furaha. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Omoseneta bwe county ya Kisii Richard Onyonka nigo boigo anyara kwerera okubwatana kwa bamo buna baraikurwa Gusii eriogoikerania amagenderera abo. Sisi tumekurecognize wewe ndio rais wetu. Sasa Mheshimiwa Rais, let me tell you what I wanted to say on the phone. I told a friend of mine If William Ruto doesn't fix Kenya, who can? You have been in this government the longest. You are with President Moi, you are with President Kibaki, you are, you've been with President Uhuru, now you are yourself. Surely, my president. Na wale wengine, Your Excellency, wanasikianga when I'm on TV and I comment about you and Honorable Gachagua. They think I'm being unfair to you, I'm attacking you. My job is to oversight the government at the national level. So even when I will tell you, Your Excellency, the mistakes, I will also tell you, thank you for the good work that you're doing. Kulikuwa na shida Osoro, wanachapana na Simba, Simba ananigonga, nagonga Monda, Monda anagonga nani? Your Excellency, these young men have agreed to work together and I'm very proud. And I know you have been calling them privately and I know how hard you've worked. Kwa sababu wote ni kichwa ngumu. Winko ripota ria Ndizi TV korwa esukuru y'abamura ya Cardinal Otunga Mosocho eyogotoka ime y'eward ya Bogisero ebunge ya Kitutu Chache South erieta riane Dipon Asanya. Mbuya mono mbuya mono Dipon Asanya noroboti oru orokeranu kegima kobwatikana naria akorekana rituko ria rero ase ensemo eria ya Mosocho. Ore bono ekero togendererete noroboti orwo, omogavana bwe ekaunti ya Kisii Omosike Paul Simbarati nere nigo aikerana ase omoigo oyio bwe rituko ria rero na gokwanera amange gati yabo emeroberio y'amagenderero aria abere gakobeka nabo naboigo gokwanera mono igoro y'amang'ana y'obokorumi aria are ase ekaunti ya Kisii. Nyora oroboti orwo boigo. Mimi kama gavana wa Kisii, hawa ndugu zangu wote wakubwa kwa wadogo, nataka tufanye kazi mpaka kipindi chetu, kwa sababu sisi tumechaguliwa kwa miaka 5, kabla tujauliza mingine 10, watu wakubali tumefanya kazi. Tufanye kazi kwa uwiano vile katiba inavyosema. Nataka nishukuru huyu ndugu yangu mdogo Osoro, ameongea vizuri sana hapa. Ni vile huko unasikia Kikisii. Leo umeongea mzuri. Unajua nakuanga mchokozi kidogo, lakini ni kijana mzuri. Umesikia kelele nyingi sana hapa Kisii. Na kelele hiyo imekuwa, oh, Simba hajafanya kazi, hakuna barabara, hakuna mijengo. Mheshimiwa Rais, nataka nikueleze leo, nilipoingia ofisini nilipata classrooms za ECD ambazo zilikuwa zimejengwa ni 81 kwa miaka 10. Mwaka mmoja ambao nimekaa ofisini, Mheshimiwa Rais, nimefanya madarasa mia moja ishirini na nane. Kuna watu walikuwa wanaamini project za hewa. Watu wanasema kuna barabara inaitwa Simba Ruto Road ama Ruto Simba Road. Ukienda kuitafuta Kenya hii hakuna. Mheshimiwa, kuna barabara mimi siwezi jenga, na nimesema kuna barabara siwezi jenga na kuna classroom siwezi jenga. Barabara ambazo zinajengwa kwa matumbo ya watu siwezi jenga liwe liwalo. Mbuya mono kegima, mbuya mono kegima, ekero togenderete noroboti orwo. Morai bw'ense ya Kenya, omosike William Ruto, rituko ria rero nere boigo, nigo aikerana ase esukuru eyio y'abamorai ya Cardinal Otunga Mosocho, erio okwenekia buna nigo agoikerana ase omoroberi oyio bw'ogosangereria chibesa chi'ogokonya ekanisa ase ensemo eyio. Chingaki echio nigo agokera obokoreri bw'omowaziri bw'echisemi omosike Ezekiel Machogu na goteba buna nigo abekire Emeroberi eisaine eria okwenekia buna omoroberi o CBC nigo osukire bosio ase enchera ere engiya. Naboigo nigo aenekia komenta buna aborokia naboigo mbachie gose chibesa nchikobekwa ensemo echi'okwenekia buna ewizara eyio ye chisemi nigo bono erachie koba gegosirwa ase oboime mono. Niliwaambia ya kwamba hii maneno ya CBC ambayo ilikuwa inatusumbua wananchi, hawakuwa wanajua watoto wataenda wapi, watasoma vipi na itaendelea namna gani. Mkanipatia shujaa anaitwa Ezekiel Machogu. Huyu nimefanya kazi na yeye. Leo Mambo ya CBC tumeitatua kikamilifu. Watoto wetu watasoma kwa taratibu na kwa njia ambayo inafaa, na tumekubaliana na all the stakeholders. Tulikuwa na changamoto kubwa ya kukosekana kwa walimu. Leo nikisimama mbele yenu, vile Simba Arati amesema ya kwamba amejenga madarasa ya ECD. Leo Kenya tumeajiri waalimu 56,000 wapya in the last one year, kazi ambayo haijafanyika kwa miaka nyingi, na ni kwa sababu mimi najua ya kwamba ili tuwe na usawa katika taifa letu la Kenya, ili mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wawe sawa, ni pale tukiwapatia nafasi ya kusoma. Na ndio sababu mimi nataka niwahakikishie masomo ya watoto wetu itasonga mbele. Mlisikia nikisema juzi, tumeongeza budget ya masomo ya watoto wa Kenya because it is education is the greatest equalizer. Tumeongeza budget ya masomo ya watoto wetu kwa bilioni 127. Wale watoto wa, wa, watoto wetu wanaosoma university tumeongeza bilioni 46 mpya kuhakikisha kwamba kila mtoto akienda university, university walikuwa na madeni makubwa. Sasa tuko na mpango maalum ambayo itahakikisha watoto wetu watasoma katika university, hawatakuwa na matatizo, na university zetu watakuwa na pesa ya kutosha ya kulipa waalimu na kulipa zile services zingine, so that our education is above board. Jambo la pili nimesema vile vile katika TVET, na nimesikia MCA wetu wa hapa ameongea juu ya TVET. TVET zetu zote pia tulikuwa na matatizo, tumeongeza pesa bilioni 9 ya TVET zetu, na kati ya hiyo pesa ni kuajiri waalimu wengine 2,000 watakaofundisha katika TVET zetu. Buya buya kegima omwancho omorigereria chingaki echi boigo omorai bw'ense nigo atebire buna nigo agochia kogenderera kobwaterana nabarai bonsi korwa ase orogonko rwa Gusii erio okwenekia buna babekire emeroberio y'amagenderero korwa ase orogonko oro erio ekoenekia buna kera egento ngoikerana kere koreng'ana noboamo boria abarai b'ensemo eyio baranyare koreta ase oboamo. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mimi na deputy wangu huyu tutafanya kazi na viongozi wenu wote ambao mmewachagua, na hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja, na mimi nataka niwahakikishie sote tutaungana, tutafanya bidii, na nimefurahi sana kufika hapa Kisii nikakuta viongozi wenu wanasema wamekubaliana wafanye kazi pamoja. Nawapongeza hawa viongozi kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Jameni, tukiungana, tukishirikiana, na pia Biblia inatufundisha kwa Mathayo tisa, ta, tano tisa, 5 verse 9, neno la Mungu linasema heri wapatanishi, wale wanaleta watu pamoja, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. So my friends, leaders from Kisii, you're coming together, you're working in unity is biblical, and I want the people of Kisii to live in harmony, to live together as we work for the people of Kenya and work for the people of Kisii. So mimi nimefurahi sana kufika hapa, na katika safari hii nimekuta Mungu amewaweka pamoja na mumekubali kushirikiana na kufanya kazi pamoja. Buya kegima totararua ase omorai bw'ense bono eh, rituko ria rero eng'ana yende abagagokwanera igoro y'eserikali yaye ya Kenya Kwanza egochia gokei rigori riogokina kw'ebinto ebi bikoirera obogima komenta kegima. Naboigo nigo ateba nachie kogenderera nomoroberio bw'ogosira abaremi ase ogokei rigori ri'obwoyo erio okwenekia buna nkonyora bare rigesa rigiya. Boigo omorai bw'ense nigo amenta goteba buna nigo abekire emeroberi esaine erio okwenekia buna abasae nkwenyorera bare amabaga y'emeremo erio egokinia naboigo kwenyorera eng'ere yabo ya botambe. Vile vile Kuna kazi mliniambia ya kwamba mnataka tuzalishe chakula, ndio? Mnajua mwaka uliopita wakati kama huu mambo ilikuwa tofauti. Wakati mimi nimekuwa rais, bei ya unga ilikuwa 240. Leo tumeteremsha iko hapo 130, 140, lakini watu hawataki kusema kwa sababu wamepatwa na aibu, lakini nitawaambia, niwapatie habari, bei ya unga imeteremka iko 140 na unga haitoshi, lazima tupunguze zaidi. Na mimi nataka niwaambie, tumepiga story ya cost of living, si namna hiyo? Si tumesema gharama ya maisha iko juu? Mimi nataka niwahakikishie kuna mambo matatu manne lazima tufanye ndio tuteremushe gharama ya maisha. Ya kwanza ni kusaidia wakulima wetu watuzalishie chakula. Mimi wakati nimechukua usukani, fertilizer ile mbolea ya wakulima ilikuwa shilingi 7,000. Mimi niliwaambia niko na uwezo kama rais kupanga vile fertilizer hiyo itashuka chini. Sasa inauzwa shilingi 2,500, na ndio wakulima wengi wameenda shambani, wametuzalishia chakula na chakula imeongezeka. Niliwaambia jambo la pili, mbali na kupunguza bei ya chakula kwa kusaidia wakulima, lazima vile vile tuongeze mapato kwa wananchi. Lazima tuwe na mbinu ya kuhakikisha ya kwamba kuna ajira, kwa sababu kama kuna ajira pia tutaweka pesa ya kutosha mfukoni na tutaweza kupunguza gharama ya maisha. Konyi bw'omorai bwense mosike Rigathi Gachagua rituko ria rero nere niga kwana na goteba buna ogokeire obomo bw'abagusi andu onsi ase bare ase keria atebire buna nigo baorokirie okobwaterana kwa igoro kegima erio ogokora obonchoreria ase chinsemo ao ao ime yense ya Kenya. Boigo nigo abaganirie kokobo kw'omoroberi bw'omorai bwense bw'okwagacha chinyomba chia rigori riense erio kwenekia nabarobwo nkonyora bare obokonyi ase ensemo eywo. Kwa sababu nikifika hapa mimi najisikia niko nyumbani, kwa sababu hawa watu wa Kisii na watu wa pale kwetu kwa mlima Kenya tunafanana kwa bidii. Sisi ni watu ya biashara, na nyinyi siku hizi mumetushinda biashara. Biashara ya matatu Nairobi mumetufukuza na tumekubali. Matatu yote na basi yote ya Nakuru ni yenu na tumekubali. Mambo ya kujenga manyumba Nairobi mumejenga kila pahali. Pale Rongai ni mumejaa hapo. Pale Nkoroi mumejaa pale. Pale Nakuru 58 mumejaa pale. Pale Ngata mumejaa pale. Nyinyi ni watu ya bidii. Na ndio mimi naomba hii mradi wa rais wa affordable housing, nyinyi watu ya Abagusii community muichukue, mkimbie nayo, kwa sababu nyinyi ni watu ya kujenga, si watu ya kubomoa. Na kwa hivyo tunaomba viongozi wetu wote katika Nyamira na Kisii, this affordable housing program is good for the Abagusii people because hawa ni watu ya kujenga. Muunge hiyo mradi mkono, ndio hawa wachukue macontract, waweke mafundi, wanunue manyumba, muendelee kuwa kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Mwancho murigereria kera tukobwa tukaria korekana rituko ria rero se county ya Kisii nigo tugusuka bucio na kugenda gwika se county area ya 046 eyo ere county ya Nyamira ase abaibori bono baborigwe ekorenda abana babo na boigo kobasemia chimbwa chingiya chingakia chichemeiga yesukuku na boigo chisukuru chisiekire bakoragwa n'omwobasia bwe district ya Nyamira ase erieta kana omwenga nigo bono barwa amaigerio ogochia ase abasae erio komanya ring'ana riomonene abarwani nigo baborigwe gwetanga korwa ase amang'ana amabe aywo aranyare gosaria obogima bwabo mosagito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Mangi nabo toroboti orwo ase enchera ya oboikeranu. Chingaki echi chierusa nigo chikanisa na ebiombe ao ao bagenderete korwa amorokererio ase abasae. Tobuye ebichuria, toiriate amotwensi. Igo omosangerekano okoreta amo abasae bare inse ye chikanisa chia Church of God, edistrict ya Nyamira, ogendererete ase esukuru ya sekondari ya Senator Kebaso, ase ekerenga ekenene kere okorua amaegerio ase abasae, buna tokwererwa na Nicholas Nyamongo, oyore omorai bw'abasae ase obomo obwo. Igo twanyorete ng'a erusa nigo ere entambe, tokarora egento kia maana na abarwani banyore amafundiso aranyare kobakonya ase obogima bwabo. Igo tokanyora ng'a ebi bionsi toisa gokora, nabo osange ng'a abarwani babeire busy, naende banyorire amang'ana arabakonye ase eng'encho banyare koendereria ase obogima bwabo. Omobasia bwe chikanisa chire ense ya Nyamira Special District ase amarieta Elikana Omwenga natoera buna nigo bakwarigania ebiikaro buna ebi anene mono chingaki chi'erusa erinde goikeera abasae abange na kobasemia chinchera chingiya. Konyora abana bako inherit korwa ase ebikundi bad companies ekagera tokabanga ng'a chingaki chi'erusa abana abanyore ase bakosomigwa amang'ana utu wema ase amariko a Nyasae batware chimbu chingiya. Ensemo y'abarandi banyora ribaga riabene gosanga naintwe, mbasemie abasae kwerenda, na gotabwati chisagwe chitari ngiya, korende koigwera abaibori babo. Abarwani baito ase engaki eye mbagwenerete goisika, goetera ase amorokererio babeire bakonyora, mbagwenerete kweyatana korwa ase chimbwa chiria chitari chi'obonyasae. Chingaki echi iga abanyaroka mbabwenerete batari gosoka-soka batabwati sababu na kona koranda-randa ovyo-ovyo. Bagosoka tiga omonyaroka asoke kare ne esababu, aike ase agotomwa naende airane. Mbana koranda-randa chipara banyare ko baranyore amatemu, banyare onyore nonye na oborito bwa mapema, onyore obogima bwabo bwasarekire. Abaibori boigo mbasabwe goika abana babo ang'e na kobaa amaorokererio amaya, buna babwenerete kwerenda batarairana ase chisukuru. Naende egento naende gotebia abaibori, abana ki bare chirusa echi, bababundise ring'ana ria Nyasae, banyare kobatebia ng'a ring'ana ria Nyasae nario obotamero. Mbuya mono. Abanto baminto, abaraai baminto, eserekari yaito ya Kenya korwa echi ecounty mpaka eserekari enene, na nkobasaba abana aba iga buna bono bakogenda banyorire amaorokererio amaya iga, bagokora mambia. Egento nankobahachi, komoranche abana iga barere, nainwe kimore ase esukuru barere. Engaki eye gochengera esuguku, abanto mbasemigwe kwerenda buya na gotakora amang'ana atari amaya. Yabeire engiya, naende igo nare kobasaba mono nigo twaborokereria bakorwa bakogenda ka engaki eye y'erikiso, amatuko e Christmas, babere ang'e, mbabere are. Ase amatuko aya iga aike y'Ekrisimasi, igo tware nare gokwana ng'a nonya gochia ase abaibori baito ekiagera Nyasae aria goteba ng'a abo abaibori tobe tokworokereria abana. Ng'aki bakoba bakomenya ase obogima bwabo, na kobua mono buna bono Ekrisimasi eye kere bosio, twamanya ng'a kero kende amang'ana nabo agochaika konya obosariku bwabeire bokoba, korende nare goteba ng'a tiga anga abana baito bemanye, bamanye ng'a nabwo twosemeretie. Na abaibori baito ase okobegeria abana baito, nabo tobwenerete kobegeria igoro y'obogima bogochia gocha. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, Ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi. Mwanche omorigereria ekero togenderete gotigara ime y'ekaunti eyio ya Nyamira y'amate eyemo korwa ase ekenyoro kia Gesore, eward ya Township ebunge ya West Mugirango ime y'ekaunti ya Nyamira nigo baganirie obotuki kwangoigwa kobwatekana negekorwa ekio kiaenegetigwe bwango iga. Aya magega y'abanto batamanyiri bwo babete bagotagora enka eyemo na koiba ebinto ao ao. Naboigo nigo bamotibongete omwana omonyaroka bw'emiaka ikomi nene, ase abanto bande batigetwe chinkoma chimbe. Nigo bagikeirie egekorwa buna ekio ekebe, eki batebire buna obotuki bwa ime nigo bobwenerete gokorwa, naboigo onde bwensi oratoke magega y'amang'ana ayio airerwe egetambokero egetindi. Ntwaragire twakorire, abaka bagosoka bagenda korara, na intwe twatigara togokora ki? Togosieka. Bono totarakora bo, obokima ndigo bwatigarete bogotogota, mbura isambiri, togosa korwaniwa rende, tokarwaniwa esegi embe eh. Abanto aba bagebirie ebibe ebiaigete aiga saa ere quarter to saa mbili iga, bakaira abanto mateka nyomba iga. Inche nare kobora nare korwa maate lakini rende bono bakabwata abaigete aba bakabasiekera nyomba. Bakabasiba bakabeka chingori, mbabaagete bake mbare banyorete bruises tokabaira nyagetari, naende mbaigete ase bakomiteti up to rape, they raped a school girl and they were demanding money la ransom of 8 million from this family. Bono ntokumeti egento abana bakora ntomanyete ase na abana baito gose na abanto bare gaki ase na ogokumia, naende toondogete ng'a nki ekero totanyara korora, gesa toche ense eye. Bono abana baito gaki tiga batige, onye na abanto barwete aya onye na aba onye na abagoretwe tiga bachie gotiga egento eke na egento ekebe. Naende onye na abasigari ba onye ndiri bayete bwango onye tari chipara totabwati, kanga gose ntobaroche nsa oyo na oyo one oyo na oyo onyarebe. Lakini iga bahati mbaya para ntobwati ase, eh, para chiochio ntobwati. Mwanche omorigererie korwa ase oroboti orwo ensemo ya Gesore eyio egotoka ime ye constituency ya West Mugirango korwa ase ecounty eria ya Nyamira na ngokorera amang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu ye chinsa isato ekero ndoche chiaikire chinsa isato ne chidaeka 31. Buna nagotebia buri tang'ani Mheshimiwa Honourable Vincent Abuga oyio nomo MCA korwa ase ward eria ya Bugisero ase rituko ria rero omoyega omonene orenge Oyio omorai bw'ense aikerana omokonyi oye, bakaba nababere korwa ase chikaunti chia Kisii na Nyamira, ababunge na abaseneta bonsi mpaka aba MCA na abageni bande abange baria bare korwa isiko y'ekaunti ya Kisii baikerana. Bono ayio naro togochia gokwana rituko ria rero, naboigo ntokwanere igoro y'amagenderero aria akorire, na emeroberi eria ebekire, naboigo na siasa chionsi chi'orogongo rwa Gusii. Ayio naro togochia gokwanera ase egeka getari egetambe. Inyora Amang'ana aya tinarenge inche bweka, nigo twarenge na Joshua Auta, oyio oroche iga bokoretera amang'ana amayia ase enchera y'omonwa bw'ebiorokererigwa, naboigo Petra Mokira korwa ase ensemo ya kabere. Igo ntagete ong'e chidakika chinyerere ng'eariganie iga iga, erinde omogeni ache iga iga, na tochake omoroberio bw'ekeumbu, oyio ore ekeng'ese gia kabere emarogoba ya bono. Mbuya mono kegima. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.